Ya, kembali lagi bersama saya Mail dan di kesempatan kali ini kita akan memulai reaction anime yang setelah sekian lama ditunggu akhirnya tayang juga ya di platform streaming, yaitu Kimetsu no Yaiba Infinity Castle yang pertama pastinya. Kalau tidak salah kan nanti bakal ada tiga kan, bakal ada tiga movie nantinya, dan yang kita lihat ini udah tayang di movie theater kalau nggak salah 1 tahun yang lalu, kurang lebih 1 tahun yang lalu. Dan di kali ini akhirnya aku bisa reaction videonya secara online ya, tentu saja lewat via streaming. Dan untuk kalau nggak salah ingat ya, terakhir itu kita reaction di pas Muzan datang ke tempatnya Ubuyashiki kan, dimana dia nyerang si Ubuyashiki langsung dan semua Hashira ngumpul di situ, dan pada akhirnya ngebawa semua orang atau semua pendekar pedang Demon Slayer ke dalam kastilnya si Muzan. Nah, pertarungan apa yang bakal terjadi di sana? Sebenarnya udah banyak spoilernya di mana-mana, dan soalnya udah ada tayang juga kan videonya di teater. Tapi aku mau reaction movie-nya setelah 1 tahun juga kan, udah cukup lama. Dan tanpa banyak basa-basi lagi sepertinya, daripada banyak ngomel, mending kita langsung ke videonya. Oke. Oh ya, kalau misalnya kalian pengen nonton yang tidak aku filter dan juga tidak aku potong-potong, bisa gabung Patreon karena aku kumpulin semua di sana. Di YouTube nggak bisa karena pasti kena copyright. Dan untuk linknya, sorry banget kalau kemarin-kemarin aku nggak pernah naruh linknya, ternyata aku lupa, hehehe. Aku belum atur deskripsinya dan tidak ada link Patreonku di situ. Sekarang harusnya udah ada ya, entah di video ini atau di beberapa video sebelumnya. Oke lah, tanpa banyak basa-basi lagi, aku udah juga pengen bernostalgia dan pengen melihat pertarungannya kembali si Tanjiro dan kawan-kawan di dalam Infinity Castle. Jadi, tanpa lama-lama di opening, langsung aja kita menuju ke episode reactionnya. Let's go. Oh, macam mana videonya? Suesha. Jujur detailnya aku udah lupa-lupa. Oh iya, tapi kita lihat aja ya nanti gimana jadinya. Oh, aku tambahin volume. Buset, gede banget cok ininya. Subtitlenya, sorry kepencet spasi. Gini gede banget aja, nggak bisa dikurangin apa CC-nya? Feedback subtitle itu? Nggak bisa ya? Ya, nggak bisa boy. Ya udah kita coba langsung saja. Agak gede ya sebenarnya, cuman ya udahlah ya. が来る Mhm. 私をおとりにして Ya, 無残の首を取ってくれ kepala bosnya dijadiin umpan cok buat laut Musan. なぜそのように思われるの？ 勘だよただの Mhm. 理屈はない他の子供たちは私自身をおとりに使うことを承知しないだろう君にしか頼めない行命あの男は首を切っても Dia 死 tidak な mati meskipun hanya dipenggal. Hanya sinar matahari kalau nggak salah ya. 滅ぼせるの日の光のみではないか Bisa と kalah kalau cuma kena sinar matahari. Nah gimana caranya tuh? Sedangkan dia masuk ke dalam Infinity Castle tuh. Hahaha. 死ななきゃ日が昇るまでの持久戦となるだ Ya. 御意親方様の頼みとあらば Mhm. ありがとうどうかもうこれ以上 Kuburan 私の大切な para 子 pendekar 供た pedang ち kah? 死なないことを願って Pak Namu Abida Butsu. Oh, kirain dia nyebut. Anjay. Musiknya baru datang. 追い詰めたつもりか Ini episode terakhir di season 4, boy. 目障りな鬼狩りども今宵皆殺しにしてやろう地獄に行くのはお前だ無残 Mhm. 絶対に逃がさないやってみろできるものならかまど炭治郎必ず倒せ鬼滅人 Kibutsujin Muzan. Let's go. なんだここは上下左右めちゃくちゃだ Ya, ini adalah tempat si Muzan. 場所なのか Oh iya, ini pakai jurusnya literally ya. 状況はわからない玉代さんが無惨を抑え込んでいた Kalau dipikir-pikir, segede ini loh jurusnya si Muzan anjir. 落ち着け甘露寺離れるな Oh, iblis semua tuh nungguin.
Buset. Aku nggak tahu ini kayaknya kena copyright dah musiknya udah. Kalau begini modelannya Pak, apalagi nyanyi-nyanyi kayak gini, auto kena copyright. Itulah gunanya aku taruh videoku di Patreon anjir. Pas gini-gini nggak bisa bakal tayang di YouTube kalau nggak pasti aku kompres suaranya gitu. ところへ行き倒さなければ一刻も早く Iya, nggak nyampe. Ini kalau jatuh terus nih. Oh, ada ujungnya. Sumpah aku lupa. 軌道を変え建物のどこか噛むんだ体勢が悪い落下のって踏ん張りが効かない Let's go. Musiknya sih tetap impresif ya. Anjir. Disarankan memakai headset kalau nonton ya teman-teman. Jadi kedengaran semua secara 3D gitu loh. Oke, tadi cuma intermezzo. Halo. 大丈夫か Halo. はいありがとうございます Mhm. 助かります Oh, langsung tuh. 水の呼吸一郎 Langsung dibuka dengan jurus air, Pak. 炭治郎 Oho. Oh. 水の呼吸 Let's go ya, mereka sama jurus air, Cok. Kombinasi, Pak. Kenapa tuh? 義勇さんがすごい俺のわずかな動きで何の技出す後に自分も技を出してお互いが切り合わないように動くこの人やばいどういう気持ちの顔これ Ah, orangnya si Gio memang canggung ya. Haha. 品津川とイグロが言っていた Iya, 鬼のアジトなの betul sekali. そうすると Aha. 俺たちここに集めた鬼物児の目的は柱を含めた鬼殺隊の一 Sekaligus. Siap. Pertarungan terakhir lah ya. より一層注意を払わねばならん Mhm. はい行くぞ Let's go. Oke, pindah ke POV lain. Kah, yaps. Iguro sama si lupa gua satu saya nih. Gyome ya? Gyome bukan sih? Lupa gua. Saking lamanya anjir, setahun aku nggak nonton Cok sama sekali. 蛇の呼吸どの 延々長だ Oh. Kayak keris ya. Aku baru perhatiin anjir, kayak keris ya. Bentuknya, bentuk pedangnya. 怪我は行くぞ Oke. Ini siapa nih di sini? Wah. Langsung dihantam pakai palu, bukan palu juga sih ini namanya anjir. Oh, Gyome mah yang ini anjir. Aku lupa satu namanya, lupa gua. 多い量の鬼ですね加減程度の力を持たされているようだ。これで私たちを消耗させるつもりだ。 Oh, hoho. Buat 一足先に行かれた。 ya. 堂々たる最後だった。 Mhm. あの方が鬼に見つかるような失敗をするとは思えない自らおとりに そうだ。余命幾ばくもなかった Karena。dia udah tahu ya, waktunya tinggal dikit. Jadi dimanfaatin. 親方様 Haha. 親方様は僕が鬼に襲われて生死の境をさまよっていた時ずっと励ましてくださった今和の際の大使たちには Ah, Onajika oh. Source. Ini pas habis ngelawan si ini kan, 父のように dua iblis Oh. tingkat atas sekaligus. Oh, anjir. 山は兄だけでなく
僕たちの父まで奪った。あいつ Mhm. 無残なぶり殺しにしてやる。地獄を見せてやる。安心しろ。 Semuanya kayak gitu, Pak. Bukan cuma lu. Iya. Ah, ini bentar, gue lupa. 親方様 Anjir, gue lupa namanya, sumpah. 守れなかった Oh, halo. Oh, jangan dekat-dekat lu, habis lu. Orang lagi ngamuk, Pak. Orang lagi marah didatengin kayak gitu. 次から次にゴミどもかかってこいや Oh. Inosuke. また落とされたぜ。せや、なんかとせ。ところに来たか。 Ya, pokoknya dihantam aja iblisnya udah. ちょうどいいぜ。Ah. Ini masih awal-awal, masih nyeritain semua kondisi semua orang ya. 兄貴、 Mhm. 兄貴も無事でくれ。 Siapa nih? 音が聞こ Oh, えた。 ini seru juga sih. Orang yang koplak tiba-tiba serius cok di detik-detik episode terakhir, ya kan, di season terakhirnya. 許さない。あいつを絶対に許さない。 Ini jatuh kemana dia ini? 血の匂いが Apa nih? Dia di mana? Halo, yap, iblis level 2, bukan level 2, tingkat kedua kan ini. Kalau nggak salah ingat 2 apa 3 dah. 来たの？うわあ、女の子だね。若くて美味しそうだな。後でなきめちゃんにありがとうって言わなくちゃ。 Iblis yang inian kakaknya kah? Ya nggak sih? Kalau nggak salah ingat gak? Oh, kalau nggak salah ingat gua dia. Kalau nggak salah ingat. 殺隊をやめな。ああなたは頑張っているけど、 Mhm. 本当に頑張っているけれど、多分忍はあの女の子の幸せにおばあさんになるまで生きてほしいのよ。分だから。やだ、絶対やめない。姉さんの敵は必ず取る。言って。 Mhm. どんな鬼なの？ドイツにやられたの。カナエ姉さん言ってよ。お願い。こんなことされて、私普通になって生きていけない。頭から Oh, diceritanya. 鬼だった。 Topi berdarah. Oh iya, itu dia pak. やあやあ、はじめまして。俺の名前はどうもいい夜だね。ニコニコと屈託なく笑う。穏やかに Mhm. 優しく喋る。 Yap, itu dia. 今話してるだろうに。 Oh, selamat. わあ、早い。 Selamat deh, Cok. Oh, ih, telat, Pak. あ、大丈夫。そこにそのまま置いといて。後でちゃんと食べるから。 Ya ngamuk lah. Ngamuk lah orang-orang yang lawan, Cok. 使う武器は Kipas, yap sih itu, Pak. 鋭いの奥義。俺は万世 Sendiri. Heeh. 信者のみんなと幸せになるのが俺の務め。その子も残さず綺麗に食べるよ。こいつが姉さんを殺した鬼。 Mhm, sepertinya sih dari deskripsinya kalau orang wanted nih. Nah, ini nih. この人は嫌がって助けを求めた。だから救ってあげただろ。その子はもう苦しくないし辛くもないし怯えることもない。 Mhm. 誰もがみんな死ぬのを怖がるから、だから俺が食べてあげてる。 Tidak relevan, Pak. 永遠の時を。俺は信者たちの思いを、血を、肉を Ini mah namanya akal-akalan. 家へ導いている。 Aha. 正気とは思えません。 Ini mah akal-akalan kalau kata aku. 大丈夫で本当に吐き気がす初対面なのに随分とげしいな。あ、そうか。かわいそうに。 Apa? 何か辛いことがあったんだね。聞いてあげよう。 Ya asal cerita menjadikannya dari lu juga kayaknya. 姉を殺したのはお前だな。この羽織に見覚えはない Oh, か。 oh. Mhm.
Au. Oh, 鼻の呼吸を使ってた女の子かな。 tidak ada kesempatan Pak sepertinya kalau dari POV kakaknya tadi itu. 朝日が昇って食べ損ねた子だよ。 Mhm. 覚えてる。ちゃんと食べてあげた。 Oh, wow, oke, nice. 効果のない Harusnya ada racunnya kan? Kalau nggak salah inget kan dia ada racunnya ya. 手で止められなかった。 Mempan. 結 Mhm. Oh, ハスハ氷。冷たい肺をおう冷たい空気早いね、早いね。 nggak ngaruh tuh racun tuh. 好き技じゃ鬼は殺せない。 Racunnya nggak ngaruh tuh. 首だよ。やっぱり首を切らなきゃ。 Oh, 好きで殺せませんが毒な yap. Anjay, keren. この毒が通用するかどうか今わかる Mhm. 姉さんお願い姉さんこれはルイ君の山で使った毒より強力だね。やはり情報は共有されていた Mhm. と諸刃の剣調合を鬼ごとに変えてるとあの方もおっしゃってた。 Aha. Oh iya betul juga sih kalau misalnya sedikit informasi tadi kalau misalnya dia pakai racun di pertarungan misal pertarungan yang di Gunung Rui kan otomatis pihak musuh tahu dan bisa bikin pengeluarannya gitu jadi kayak pedang bermata dua bener juga sih sebenarnya. Mhm. あれどっ Tidak mempan mas. Tidak mempan. かく使ってくれたのに。 Ah. その刀鞘にしまう時の音が特殊だね。 Mhm. そこで毒の調合を変えている。 Oh dia racik pas ini dimasukin ke sarungnya. Keren juga. 毒を食らうのって面白いね。 Diracuni seru anjir. 次の調合なら効くと思う。やってみようよ。 Hmm. そうですねいいです Aha. まあ Oh この辺りまでは想定内です sudah menduga. Oke. 調合は終わった。いつでも来て大丈夫だよ。やってみてとは言ったけど同じ技じゃ味気ないな。 Aha. Oho. Nggak bisa kena. あれさっきよりよ Lebih pelan. こんなんじゃ。虫の呼吸猛火の舞 Mhm. 絶策の誘い Hoho. Itu dikelilingi sambil oh kena tuh. あれ少し狂っちゃった。 Oh. うまく抵抗を受け流したんだね。すごいね。 Nggak mempan tuh kayaknya. しい努力の結晶だ。 Nggak mempan pak. 毒がされる前に次の攻撃してきなよ。俺頑張ってる人応援してるからね。そうその調子。 Oh, oke. Oh oke. 子供の頃から優しかったし、 Oh ini masa lalunya dia. Oke tiba-tiba dikasih masa lalunya anjir. いつだって助けてあげたしあ、幸せにしてあげた。それが俺の使命だから。この子の瞳の中には Dari matanya. Oh ini mata pas dia manusia. は無垢な証。この子特別な子だ。 Mhm. と神の声が聞こえてるわ俺の親の頭の鈍さは Patut dipertanyakan. そうでなければ極楽教などというつまらない宗教を作れないけど、かわいそうだったのでいつも話を合わせてあげてたな。 Mhm. 神の声なんて一度も聞こえなかった。初めはあは寄ってって崇められ祈られ、さすがに困ってしまった。子供相手に泣きながら苦しい辛いどうしたらいいと言ってくる大人に Ah sebagai anak kecil. いっぱいになる。あくびの出るようなあは身をした後、どうか極楽に導いてほしいと頭を下げられた。 Mhm. 俺は泣いた。かわいそうに極楽なんて存在しないんだ。 Oh kasihannya bukan karena dari ceritanya tapi そうして創作したおとぎ Karena 話 itu 神も仏も存在しない。 Mhm. そんな簡単なことがこの人たちは何十年も生きていてわからないのだ。お死になる。何も感じなくなるだけ。心臓が止まり脳も止まり腐って土に帰るだけ。生き物である以上すべから Ya く semuanya pasti bakal is dead. Mhm. Manusia. Kalau こんな iblis 感 kagak. 情も受け入れられないんだね。頭が悪いと辛いよね。 Mhm. 気の毒な人たちを幸せにしてあげたい。助けてあげたい。 Kumpulan mayatnya di mayat ini yang dia makan kah? 生まれてきたんだ。 Iya, kayaknya. Kena lagi. Nice. 5回目。これもダメだね。効かないや。 Enggak mempan anjir. 効かなくなってくるね。あと何回毒を調合できるのかな。あ
息がもう続かない。汗がすごいな。大丈夫？これが上限の強さ。ことごとく毒が効かない。 Langsung netral pak. 速さが異常だ。肺胞が壊死してるからね。 Karena cuaca dingin ya. さっき Karena 俺 jurusnya dia. 吸っちゃったからな。 凍てついた血を霧状にし、 Mengubah darah baku menjadi kabut lalu menebarnya dengan kipas. Ah. 呼吸すること自体に危険が伴う。 Oh, bahaya banget anjir, bernapas doang bisa kena anjir paru-parunya. 連撃 Oh, で diracek lagi tuh. 大量の毒を打ち込む。虫の呼吸、精霊の舞。 Oh. Oke. Oh, langsung kena berapa titik tuh. Hah. いやー、君本当に早いね。今まであった柱の中で。 Oh. Ah, dia kena cowok. 毒じゃなく首を切れたらよかったのにね。 Aduh. それだけ早かったら勝てたかも。ああ無理か。君小さいから。 No, berdarah banget, Cok. こんなに小さいのかな。なんでもっと身長が伸びなかったのかな。 No. あとほんの少しでも体が大きかったら鬼の首を切って倒せたのかな。 Ah, masa itu ngaruh? Asik kan? Secara 筋肉の kalau 量 dipikir simpel sih iya ya sebenarnya. Kalau lu tinggi, gede, lu punya cengkraman lebih kuat segala macam ya kan. 私より上背が。 Masa itu faktor utamanya? 姫島さんいいな。 Dia mah gede banget. 安心するよね。 姉さんがあの時言おうとした言葉を私は知っあれれ、やっぱりもう終わりか。 Ada. ないね。 Oke, ayo. た。あの鬼に負ける。そう言おうと Yuk, し jangan nyerah, yuk, jangan nyerah. しっかりしな。 Suara dari surga datang. 泣くことは許しません。 Haha. 姉さん、立ちなさい。立てない。ケツで左の肺もざっくり切られる。 Paru-paru kiriku hancur, anjir. 関係あります。立ちなさい。虫柱胡蝶忍。 Cuman gara-gara bernapas, gimana ya cara ngelawannya ini, Cok? 勝つと決めたの Nggak bisa napas, Cok, lawannya. どんな犠牲を払っても私とも叶う約束したんでしょ。叶おう。ごめんごめん。半端に切ったから苦しいよね。 No, dia datang, Pak. 忍ならちゃんとやれる。 Nah, え、立つの？立っちゃうの？君、 hah. 本当に人間なの？ Lu yang ngomong ya. もう頭も君の体の大きさ、その出血量だと死んでてもないんだけど。 Yuk. あー、肺に血が入ってゴロゴロ Kayak ngeselin ya lama-lama. する痛みだろう。俺が lu 落としてあげる。 Lu tau gak sih kalau misalnya vibe-nya itu kayak orang jago, ya kan? Tapi merendah biar bisa sok jago gitu loh. Paham gak sih kalian maksudnya? Kayak ngeselin gitu. Ngeselin tapi gak bisa dibuktiin gitu. 意地を張らずに。狙うならやはり急所の首。 Hmm. 首徳を叩き込めば勝機はある。 Ah, itu dia. ここの前、ん？約束茶バラ。 Hoho. Anjir tuh nusuk terus ke bawah anjir. Oh, come on. Halo. 四方八方にうねる動き。橋を割るほどの踏み込み。 Tuh langkahnya, cowok. 攻撃が読めない。 Haha. Bisa. Nah. Wah. Nice. 偽の道はずっとずっと遠くまで続いているって思い込んでいた。 Oh. 破壊されて初めて Aha. その幸福が薄いガラスの上に乗っていたものだとき、 Aha. Diselamatin sama si Gyome kah? 自分たちが救わ Oh, れ、 diselamatin sama si Gyome, cowok. まだ破壊され Gyome apa Himeji? Bener cuy, sama 改 aja. 革を強くな守りたいと思った。 そう約束した。鬼を倒そう。一体でも多く二人で。私たちと同じ思いを他の人にはさせない。 Ya, motivasinya oke. 力が弱くても Hmm. 鬼の首が切れなくて鬼を Aha. 何十人 Insan 倒 is す dead. 語源だったら何百人もの人を助けられる。 Mhm. できないじゃない。やらなきゃならないことがあ
怒ってますか？そう、私怒ってるんですよ、炭治郎くん。ずーっと怒ってますよ。いや親を殺された、姉を殺された、カナオ以外の継ぐ子も殺された。Oh. あの子たちだって本当なら今も鬼に身内を殺されてなければ今も家族と幸せに暮らしてた。 Ya. ほんと頭にくる。ふざけるなバカ。 Mhm. 聞かないのよこいつ。 Nggak mempan. Nggak mempan, Mas. Aduh. Hmm. 偉い、頑張ったね。 Tiba-tiba dipeluk anjing. だよ、こんな弱い女の子がここまでやれるなんて、姉さんよりさえもない。よく鬼狩りをやってこれたよ。今まで Anjir itu diremuk anjing. 全部無駄だというのにやり抜く愚かさ。これが人間の儚さ、人間の素晴らしさなんだよ。君は Mhm. 俺にふさわしい人だ。 Dimakan. 永遠を共に生きよう。言い残すことはあるかい？聞いてあげる。 Apa? 地獄に落ちる。 Oke, bantuan. Sebenarnya agak terlambat ya. Anjir, kerennya banget remuk anjing. Anjing. Timingnya bagus banget gitu loh. Pas dia muncul baru kerennya anjing. あいつもあいつだって俺と会わなきゃならないはずだ。 Mhm. 好きな人や大切な人は漠然と明日も明後日も生きてる。それはただの願望でしかなくて Sendiri lagi dia. 絶対だよと Cuman sendiri lagi. されたものではないのに Bisa nggak? 紅花衣。 Oh. いやー、危ない危ない。いつも生きてそばにいる人はどうしてかそう思い込んでしまうんだ。 Mhm. 吸収してる最中に。 Ya, dia dimakan, bro. No. Gurunya lagi anjir. Muridnya lihat langsung, Cok. 挑発に乗らないね。この子がさっき指文字やってたからかな。 Oh. 俺の能力とか教えたのかい？一瞬だったのにすごいな。無駄なのにね。 Hmm. 頑張り屋さんだね。いやー、それにしても今日はいい夜いやだな。 Yap, satu daun. 上等なごちそうがやってくる。あー、本当 Ada, 夜だ。 ada. Udah berurat tuh gara-gara marah tuh. いるんだろう。出てこい。 Ini そこにいるのは分かってる。 siapa namanya? Lawannya lupa gua. Zenitsu apa siapa ini? 血の利き方がなってねえぞ。兄弟子に向かって。 Yang seperguruannya si Zenitsu. 相変わらず貧相な風体をしてやがる。 Iblis. 久しぶりだな。 Seperguruan. Berarti pendekar-pendekar yang jadi iblis ya, literally. 海学 Kaigaku. Nah. お前を Mhm. 俺はもう兄弟子と思わない。 Mhm. Nah, kesiapannya gini. Oh, tiba-tiba berubah tuh. 水の呼吸苦の型水流しぶきラン。 Nice. 気を抜くな。はい。 Nice. ここはやばい。建物自体がうごうご脈打って生きてるみたいだ。 Hmm. 義勇さんと俺をチリチリにしようとしてる。できるだけ他の大使たちと合流して Suaranya 必 itu loh. ず無駄頃へ向かわなければ。 Enak banget anjir. Kok kayak 3D gitu, Cuk. Oh. Oh. 胡蝶の武死亡 Ya. 上限の2と格闘の末死亡 Ya. Tiba-tiba satu sedat ya. Mereka nggak ada waktu buat ini juga, coba mikirin. Misalnya mereka terancam semua. Nggak ada waktu, cok. Sambil lari itu. Sambil lari. カラス、 Aha. 首に下げている髪は何だ？伝達が異様に早い。 Oh, punyanya si ini nggak sih? Ininya Tamayo. Oh, bukan. Ya nggak sih? 忍んだ。 Ini kan 下を向いてはならない。 biar bisa ngeliat gitu kan? 考える。 はい。 Oh. Anjir dipetain tuh. 視察大使たちの状況はどうか。 Ini kayak si kalau nggak salah ingat penerusnya si ini kan? 横に12の Uyashiki. 大使が鬼と戦あ闘。その数10以上。 Ya. Oh.
さらにその壁向こうに30 Oh, anjir kayak sensor, cok. ユシローさんの目は Ya, Yushiro. 自覚することができる。 Mhm. 人の目には見えない術そのものを、 Ya. この光の大小が鬼それぞれの血気術の強さなのだろう。 Aha, そ makin して脈打つように動き続ける建造物もまた術そのもの。 ya それがどこまでも続いていく。 tempat tak berujung. なんという力。これは Hmm. 無限に広がる鬼の城だ。 Ya, 私たちはこの無限の鬼の城に誘い込まれた。 anjir dia gambar, cok, literally semuanya. しかしただ誘い込まれたわけではない。 Mhm. 父は周到な準備をし、 Ah. 行命をつなぎ目に Mhm. 柱がいつでも駆けつけられるよう配置を促し、うん点となった鬼殺大使を千になすようあー春日井スに任を与え、時を待っ Oh, ada beberapa orang yang literally nunggu ya. Aha. た。ユシローさんの力も借り、 Oh, berarti dari sisi それを完全なものに pemburu iblisnya pun udah 母と共に direncanain juga. 姉たちも命を捧げた。 Mhm. この戦い負けはしない。 Mhm. この大空間に自らの Ada 5力を tenaga besar yang memancar 5. Yap, iblis gede semua itu. Aha. このが上限か。 Yap. そのうちの一つは忍がいた地点とも合致する。 Mhm. 上限です。上限の6と吾妻大使が鉢合わせしました。 Iblis tingkat 6 atas. 他に大使は Ah, Zenitsu tadi kan? 吾妻大使1人です。 Sendiri doang lagi. 上限は厳しい。急いで援軍を。 Haha. 変わってねえな。 Gimana nih pertarungannya? 柱には慣れたのかよ。なあおい、善逸。 Ambil air aku, cok. Bentar. 使えるようになったか。適当な穴埋めで上限の下っ端に入れたのはずいぶん嬉しいようだ。へえ。 Bagus juga roastingannya. 言うようになったじゃねえか、お前。なんで鬼になんかなってんだ。 Mhm. お前には。雷の呼吸の継承権持ったやつがなんで鬼になった。ああんたが鬼になったせいでじいちゃんは腹切って死んだ。じいちゃんは一人で腹を切ったんだ。解釈つけずに腹を切った時誰かに首を落としてもらえなきゃ長い時間苦しんで死ぬことになる。じいちゃんは自分で喉も心臓もつかず死んだ。雷 Sumpah の aku lupa bagian ini, cok. したからだぞ。ったことじゃねえよ。だからなんだ、話め。 Aduh. 俺を評価しないやつなんぞ相手にしない。 Berat, Pak, berat. 正しく俺を評価する者に。ジジイが苦しんで死んだならせいぜい。 Syukurlah ya. だけど俺やったのに俺を後継にせずてめえみたいなカスと共同で後継だと抜かしやがったクソジジイだ。元柱だろうが猛録したジジイに用はないからな。じいちゃんは猛録してねえよ。俺がカスあんたはクズだ。1の型しか使えない俺と1の型だけ使えな Bisa い semua kecuali jurus pertama. 後継に恵まれなかったじいちゃんが気の毒でならねえよ。てめえと俺を一緒にすんじゃね Mhm. え。雷の呼吸。 Oke, jurus lain. Oke. Halo, di belakang tuh. クズ。切られた。早い。 Hmm. 動きがまるで別人だ。俺は間違っちゃいねえ。 Kenapa tuh tiba-tiba berhenti? 圧倒的強者にひざまずくことは恥じゃない。 Sorry guys, sebentar. 生きてさえいればなんとかなる。 Oh, dikasih sama si yang tingkat pertama kan ini. 頭をこすりつけようが、うん家がなかろうが、泥水をすすろうが、金を盗んだことを Dia orang yang sama yang 生きてさえいれば、 ngebuang abu perlindungannya si Gyome. Anjir, memang orangnya udah busuk, emang cowok dari awal udah. 鬼となりさらなる強さが欲しい。お前もあの方に見我らの仲間となるだろう。強い剣士ほど鬼となるには時間がかかる。 Aha, 私は丸3日か 3か hari. 呼吸が使えるものを鬼とする場合、 Aha. あの方からの血も多く頂戴せねばならぬ。 Berarti dia pengguna Hinokami, kemungkinan ya kalau dari rambutnya ya, sama ada bekas ininya loh. お前はどうだろう。
ありがたき血だ。 Mhm. 一滴たりとてこぼすことまかりならぬ。こぼした時にはお前の首と胴泣き別れだ。 Hanya ada minum ya. 体中の細胞が絶叫して泣き出すような今日 Mhm. あれに比べればはあ大したことはない。力をつけ Oh, keren yo. 表現には及ばない。 Apa iya? Lu belum tahu dia udah lawan siapa aja, Cok, sebelumnya. 教授も根性もない。助けて落とし穴あるよ足くじいたこんなカスと二人で後継だと抜かしやがったクソじじい。 Mhm. おれ海学。じいちゃんちょっと大きいんだけど俺とお前が一緒だと。 Dia iri dengki, bukan iri dengki sih, sombong lebih tepatnya. じじいてめえも死んで当然なんだ。一の型しか習得できなかった俺と Hmm. 一の型以外の型 Bisa は menguasai semuanya 習得で kecuali きた yang あんた pertama. Ya kalau dipikir-pikir mereka kayak duo anjir sebenarnya. 俺たち二人を共同で雷の呼吸の後継者にしよう、それをあんたは Tapi dia justru 鬼 ini に ya. 言ってまで否定したかったんだな。 Yups, let's go. 二の型稲玉。 Oh, 一息で瞬きの間に五連撃。しゃ oh. 人を食ったな。もう善悪の区別もつかなくなったんだな。善悪の区別はついてるぜ。 Nah. どうしたてめえはジジイのお気に入りなんだろうが。ジジイからご伝授いただいたもんをさっさと出したらどうだ。どうした遠慮す Pedangnya keren anjir. Dua-duanya pedangnya keren, Cok. てみろ。 Oh. Let's go. Kaminari Kokyu. Jurus pertama. 霹靂一閃。 Mhm. Ditahan. バカ正直にまっすぐ突っ込んでくるだけの基本の型なんか食らうかよ。雷の呼吸三の型 Anjir banyak tuh modelannya. Mhm. 回転しながらの波状攻撃。どうしたもう終わりか。雷の呼吸。一の Ini 型。 8 kali lipat. Tambah kecepatan, Mas. Aha. 効かねえな。雷の呼吸五の型 Oh, apalagi nih? でっかいない。 Oh, どうだ kena tebas. で強化された俺の刀の切れ味は皮膚を肉をひび割って焼く斬撃だ。 Anjir. 正しく評価し認めるものは善、低く評価し認めないものが悪。分かったか。これが俺様の力だ。鬼になった俺様のな。一戦だろうが八連だろうがそれしかできねえお前が後継者とはとんだ見込み違いだ。 Ya, dia ini mah kalau kata aku ya これがあんたの出した答えなんだな。 termakan egonya sendiri, bro. 分かってたよ。 Kalau dia pikir lebih bagus lagi harusnya mereka bisa temenan, Cok. Jadi saling melengkapi kan jatuhnya. 善逸これでしまいだ。雷の呼吸 Ah. 僕の型 Oh. Kena telak kah? No. ご来号食らった斬撃はお前の体でひび割れ続ける。目に体に焼き付けろ。俺の力を鬼になり雷の呼 Kikis literally dari dalam ya. Anjir. 俺は特別だ。お前とは違う。 Hmm. お前らとは違うんだ。やはりジジイの見込み違いだったようだな。 Come on. Masih ya. 学を見習え。 Aha. 兄弟子のようになれ。雷の呼吸って
一の型が全ての型の基本だろ。 Ya, justru si Zenitsu yang dikucilin ya, bukan dikucilin juga sih, diremehin gitu. Soalnya dia cuma bisa satu. それなのにあの海学ってやつ、Balik lagi ke sifatnya ya. 柱になんかなれねえよ。どうせすぐ死ぬだろ。何すんだてめえ。 Dibelain padahal. 上の階級のやつ殴った。 Mhm. 問題を起こすなカスが。 Kan buat lu ya. 前みたいなのがいるのは本当に恥だぜ。 Ya, balik lagi ke sifatnya berarti. Memang egonya udah. っていたのは十分分かっていたし、 Mhm. 俺だって海学が嫌いだった。でも尊敬してたよ、心から。 Mhm. あんたは努力してたし、ひたむきだった。いつも俺はあんたの背中を見 Bahkan て dijadiin ini loh. 特別だったよ。 Panutan loh. Mhm. じいちゃんや俺にとって特別で大切な人だったよ。だけどそれじゃ足りなかったんだな。 Mhm. どんな時もあんたからは不満の音がしてた。 あ心の中の幸せを入れる箱に穴が開いてるんだ。 Ada どんどん betul yang 幸 kosong. せがこぼれていく。 Dia udah sebenarnya udah bisa bahagia ya, 探 cuman さなきゃ。 karena egonya yang nggak ada habisnya gitu. Filosofinya kayak gitu. じいちゃん、ごめん。俺たちの道は Mhm. 分かたれた。 Mhm. Nah, let's go. Petirnya datang. Anjing, musiknya cowok. Itu dia tuh. Belum gerak cowok ternyata. Anjir cowok. 兄貴。 Langsung. Anjir, baju sampai terbakar, cok. 雷の呼吸。 Jurus ketujuh. Jurus ketujuh. 炎雷の神。 Dia bisa selain yang pertama, cok. 見えなかった。なんだ今の技早すぎる。 Wow. 使った Jurus yang tidak dia ketahui. Ini udah selevel sini gak sih, Giyu kan? な。お前にだけ教えて俺に教えなかった。 Ya itu, Mas. じいちゃんはそんな人じゃない。 Hmm. 俺の型だよ。俺が考えた。俺だけの型。この技でいつかあんたと肩を並べたかいたかった。 Harapannya padahal penuh optimisme ya. Tapi sayang. 目の技だと6つしか型がない雷の7つ目を編み出した。あいつが1の型しか使いやす俺よりも劣っていたカスが耐えられない耐えられない。 Ya, dia emang egonya gak ada habis, cok. Udah. 俺が負けるのか。頭が変になりそうだ。 Jadi gila aja sono, jadi gila. 違う負けじゃない。カスも落下して死ぬ。もう体力は残っていないはず。あいつも俺と死ぬんだ。 Masih mengharap yang tidak-tidak, cok. 与えないものはいずれ人から何ももらえなくなる。 Oh, halo. のやつは結局何も持ってないのと同じ。 Kasih paham dia, kasih paham. 一人で死ぬのは Paham dia, kasih paham, cok. Nah, udah jadi gila aja sono baru dead. Jadi gila aja sono baru dead. Nice. Oh, ここ。 gimana dia? Pakai aja ya. じいちゃんごめん。 Tarik napas, guys. Tarik napas, guys. できなかった手紙書いたりもしてたんだ。でも返事してくんなくて、俺がいなかったら海学もあんな風にならなかったかもしれない。ほんとごめん、許して Minta maaf loh. 恩返しできなくてごめん。じいちゃんが生きているうちに柱にもさなりたかったんだけど、ごめんじいちゃんごめん。俺のこと嫌いになった。何がAh. なんだこれ、足に絡まってじいちゃん俺うわっさあ全員 Tahan, guys. Tahan. お前はわしの誇りじゃ。 Aduh, tahan ya, guys. Jangan ini ya, guys. Jangan ngocor ya. Aduh. Ada-ada aja, coy. Ini anime bisa aja loh. Bisa aja loh. 助かりそうか。 Aman. なんだよ。なんと頼むから。うるさい黙れ村田。ミソッカスの襲われないようしっかり周りを見てる。階級なんなんだよ。俺より下だったら許さないからな。俺は鬼なんだから階級。 Iya, 血気止めは使ってるが、このひび割れが止まらなければ眼球まで裂けるぞ。 Oh, ya kalau dia makin retak ya. してるか。弱ってるやつに怖いこと。やめろ。大丈夫。絶対。頑張れ。
お前の戦ってた上限はまだ自分の術や能力を使いこなせてなかった。運のいいことだ。Ya, at least menang lah ya. だったろうな。Oke. 気がめいることばっか。Terlalu. Aha. 俺は間違ったこと言ってねえぞ。Apa tuh? なんだよ。 Oh, halo. Oh, oke. そうだな。おい、優志郎と言ったか。吾妻は頼んだ。行くぞ。 Let's go. さっさと倒してくださいよ先輩。おめえ後でお前。水の呼吸。二の Oh, dia pakai perusahaan air. Nice. 回り込むからそっちから。 Aha, halo, apa nih? Dia lihat sesuatu kayaknya. Aha. Wah, anjing gede juga. まずいな、遭遇する。上限と全く遭遇しない。 Gyu. 無惨とはまだ遠いのか。他のみんなはまだ無 Sama 事か。 Tanjiro bakal ngelawan 忍さん、 salah satu peringkat atas pastinya. Kalau dari bayangannya ya kelihatan. 俺たちが。なんだこの揺れは。ギユさん、 Aha. 落ち着け。また誰か戦ってるのか。また誰か死んでしまうのか。 Siapa nih yang bakal datang? いや、違う。こっちに近づいてる。 Menuju kemari didatangin, Jo. この匂いは。 Tahu. Halo. 上だ。炭治郎下がれ。 Oh, halo, ini 3. Yap. Semenjak ていたものだ。お前のような弱者が。 tren Mugen. Oh. Akaza. Aha. Apa nih, flashback? Atau apa? Apa ini? Siapa ini? Oh, si Muzan. おそらくこの Oh, dia mau bertransformasi kah? 人間に戻る Umure obat. Oh. 鬼物児無惨。お前だけは何としても葬らなくてはならない。 Ah, ya kan si Tamayo masukin obat yang bikin dia jadi manusia ya. Dia keserap juga kah? 私も取り込まれる。お願い、誰か早く来て。お願い。 Siapa yang bakal ke sana? Widono. Anjing penuh tuh ruangan. 父上のお考えだと、無惨が死ねば他の鬼も死ぬ。 Oke. ならば鬼物児無惨はまだ生きている。無惨の力が玉代さんによって抑え込めているのだろう。抑え込めているがゆえ、優志郎さんの目に反応しないが。 Meskipun lagi nahan, nggak ada reaksi dia pakai ya. するその前に、何としても倒さないとならない。 Gak ada ujung, cowok. Literally nggak ada ujung, cowok. Atas kiri kanan bawah atas, nggak ada habisnya. 本当に鬼物児無惨を見つけることができるのか。 Come on, jangan nyerah lah. Bisa lah. Bisa lah. 焦らなくていい。お前はよくやっている。あいつは必ず姿を現す。私のところにも来ただろ。鬼物児無惨とは。 Begitulah sifat Kibutsuji そういう Muzan. 男。わかりました、父上。 Yap, lanjut. 大使たちの力が尽きる前に見つけ、決着をつけなければ。 Berarti delay dengan waktu semua, cowok. Stamina, tenaga, ada batasnya semua soalnya. Oh. 俺たちが踏ん張って柱の消耗を。 Nice. 先へ行ってください。岩橋、早く。 Nice. Berbagi. Berat sama dengan dipikul, ringan sama dengan dijinjing. Anjay. 絶対鬼物児を倒してください。お願いします。 Yaps. 分かった。ここはお前たちに任せたぞ。時翔。 Aha.
今こそ柱稽古の成果を見せるとき Let's go. Aha. ありが Tidak sia-sia semua coy pelatihannya mereka. みんな頑張ってくれています。泣くな。 Aha. 絶対に手を止めるな。私たちは負けない。はい。 Aha. キリア様はご立派なことだ。 Kiria. 父をめた心痛も言える Oh のか。 bapaknya kirain si ini anjir. Aha. 己の使命を果たさんとしておられる。 Mhm. なあ、煉獄祭。そうだな。年浜ゆかぬ子供たちが Mhm. これほど我が身を奮い立てているのだ。 Oh dia yang lindungin ya. 私も京次郎同様、煉獄家の名に恥じぬよ Oke. してを守る。 Oke, at least ada yang ngelindungin ya. Dan si ini pastinya harus dilindungi juga. Oke, dia kayaknya lagi kesusahan tuh. 苦しんでいるように見える。 Mhm. 親方様に協力していた玉代という鬼がよこした薬。 Mhm. 言われた通り使ったが、果たして禰豆子は人間に戻れるのだろうか。 Ya. 禰豆子が人間に戻れば、無残の目 Ya kalau dia jadi manusia otomatis rencananya si Muzan gagal. 1000年以上かけて続けてきた完全体の夢、太陽の克服は振り出しに戻る。日光で消滅し Salah ない。 satunya ya Nezuko. この長い年月で禰豆子一人家。 Mhm. 最終局面 Babak とい terakhir. う言葉が何度も頭をよぎる。 Mhm. その度に体の芯が震え、心拍が上がる。この長い戦いが今夜終わるかもしれな Ya, い。 sepertinya sih bakal begitu. 自分して立ち会おう。炭治郎。 Pas dia baru datang. お前が鬼になった妹を連れてきた時から何か大きな歯車が回り始めたような気がする。 Sudah ada aura-aura sesuatu coy. 今まで戦いで築造されたものが巨大な装置だとしたならば、お前と禰豆子という Dua roda 二 gigi つの kecil 小さな歯車がはまったこ buat とに ngegerakin ya. 停滞していたのが一気に動き出し Mhm. た。負けるな、禰豆子。 Ya, 負けるな、炭 jangan kalah. 絶対に負ける Jangan な。 sampai. の神神楽発射 Mhm. いけいけいけ腕ぐらい切れなきゃ首なんて切れない Siap langsung. Langsung, Mbak. 攻撃も Aha. 強い Bentar guys, aku izin tempat pipis dulu, bentar. Pause dulu. Aku diedit nanti bakal tiba-tiba selesai aja. Ah. Lanjut guys, lanjut. 首は狙えなかったけど次は Ya, mu. 血の神神楽 Baru juga datang. Ah. Mhm. Kena. Nice. Giyu kenapa diam doang? Bantuin lah. Oke. 炭治郎、格段に技が練り上げられている。 Mhm. お前のその実力は Setara. Wow. ジョンを相手にこれほど。 Oke, flashback pas dia baru nemuin si Tanjiro kayaknya. あ Ya. の日、雪の中で絶望し、神戸を垂れ、 Mhm. 涙を流しながら妹の命乞いをするしかなかったお前が、 Ya. 戦えるようになった命を。 Bangga nggak tuh? Bangga sih kalau gua ya. Mhm. この少年は弱くない。侮辱するな。 Masih diingat kata-katanya Kyojuro. 正しかったと認めよう。お前は確かに弱くなかった。敬意を表する。 Mhm. 十騎天 Langsung. さあ始めようか。 Let's go, mulai sekarang. Aku udah pipis juga tadi, jadi ayo gaskan. Nggak ada skip-skipan lagi. Oh, dipisahin coba mereka. Harus bareng sih. Biar kekuatannya lebih oke gitu, lebih banyak gitu. Anjay, ada air-airnya, siap. Mhm. Wow, wuh. 三の型、 Langsung lanjut. こちらか。 Mhm. これはいい。
遭遇したのは50年ぶりだ。 Ya 50 tahun. Wah, oke hindarin jurus ke-11. Nagi. Nice. 見たことがない技だ。 Yap, itu adalah buatannya dia. そうした水の柱は使わなかった。火の神神楽。 Nah, nice opening, Pak. Wow. 後ろ。 Nggak sempat. Oh, nice. Nino kata. Mizuguruma. Nice, nice. Saling cover, saling cover. Langsung tumbuh kayak gitu ya. Aha, masuk lagi. Kena. Langsung berdarah. Kena dia, Cok. それでこの威力。練り上げられた気が素晴らしい。名を名乗れ。お前の名は何だ。覚えておきたい。 Disebut kayaknya nggak disebut deh. Mau disebut? Iya. Nggak bakal disebut. Jangan bicara kan dia benci ngomong. Pasti sebenarnya. Satu suka ngomel, satu gak suka ngomel. Cuma satu introvert, satu ekstrovert ini mah. Oh, ditangkis. Bantuan, bantuan, bantuan. Tanjiro masuk. Opening, opening tuh. Oh. Gak sempet, Cok. Halo. あいつはギーなのか。火の神神楽。深夜遠心。シャックスレイよ。 Oh, ditangkis semua. Tidak bisa. Anjir. OP semua, Cuk. Yang tingkat atas OP semua. いい動きだ。短期間でよくぞここまで鍛錬したな。褒めてやる。それにしても京次郎は良い仕事をしてくれたぞ。あの夜地面に転がっていたお前は圧倒的弱雑草でしかなかった。だがどうだ、今のお前は目を見張る成長だ。俺は純粋に嬉しい。心が踊る。京次郎はあの夜死んでよかった。 Syukurlah. Di POV musuh sih iya, cuman ngeselin ya kalau didengar. あれ以上強くなれなかったかもしれない。 Orang yang 人間のままでいたがるようなくだらぬ価値観を持っていたし。 kayak dikata-katain, oke. Kata-katain checklist, diomongin kematiannya checklist, dihina-hina checklist, oke. Udah full tuh checklistnya, monggo marah, silakan. お前、黙れ。煉獄さんのことを喋るな。 ngamuk, udah tuh ngamuk kalau kata aku. 俺は称賛しているんだぞ。お前のことも、京次郎のことも。 違う。お前は侮辱しているだけだ。仕掛けているだけだ。誰に対しても。勘違いだよ、炭治郎。俺が嫌いなのは弱者のみ。俺が唾を吐きかけるのは弱者にそう。弱者には虫唾が走る。ヘドが出る。淘汰されるのは自然の摂理に他ならない。お前の言ってることは全部間違ってる。お前が今そこにいることがその証明だよ。生まれた時は誰もが弱い赤子だ。誰つけてもらわなきゃ生きられない。 Kalau ini egonya cuman pengen lihat hasil, nggak pengen lihat proses gitu loh. Justru di proses itulah seninya, ya nggak sih? お前は誰かに助けられ、今生きているんだ。強い者は弱い者を助け守る。そして弱い者は強くなり。 Saling melengkapi dan saling melindungi ya. Iya. これが自然の摂理だ。赤さ、俺はお前の考え方を許さない。これ以上お前の好きにはさせない。理解した。俺はこいつを体の芯から受け付けないの。強くなってもなお不快感が消えない。
Apa tuh? 初めはみんな赤ん坊だ。 周りから手助けされて覚えていく。他人と背比べをしてるんじゃ。 Oke, siapa ini? いつも自分自身だ。重要なのは昨日の自分より強くなる。 Ya. それを10年20年と続けていければ立派なものさ。そして今度はお前が人を手助けしてやるんだ。 Oh, masa lalunya kayaknya deh. Kayak orang kayak aneh tuh kelihatannya dari Tanjiro tuh kayak ada orang. やはりお前は不快だ。 Oke, cepat banget. 舞陽線柳速いとてつもなく速いというよりこれは Kuat juga, Cok. この正確さこれは赤い殺気 Mon, menghindar, tahan. 飛竜星千輪 Kelempar, Cok. なんとか動作予知して攻撃を受け切れても威力がすごすぎて負傷をゼロにできない。 Ya, lolos dikit aja defense-nya. Langsung berdarah, langsung muntah darah, Cok, kayak tadi. 後ろに向かってくる攻撃は磁石に吸い寄せられているみたいだ。なぜだ、なんだろう、何に反応して吸い寄せられるんだ。 Oke, mikir kids. Oke, waktunya mikir kids. 今までの赤さの言動を推理すれば。日の神神楽、麒麟かげろう。 Oke. Wow, panjang, Cok. Kena. Nice. 白い技だ。確実に避けた刀身が伸びたように見える。どういう振り方をしたのか、歯の木先がかげろうのごとく興味深い。Oke, langsung ditahan, Pak. Aduh, ditahannya kayak gitu lagi. Dipatahin, cuma dipatahin. Oke, sundul. Nggak mempan. Dimainin, Jo. Oke, bantuan Giyu pastinya. Oh, nice. Langsung tumbuh anjing. Apa coba? 頭に来てる。猛烈に背中が痛い。遠くまで飛ばしてくれたな。のっさん、俺は極力刀を抜きたくはないし、誰構わず娯楽のように手合わせするのも好きではない。 Oh, sangat berkebalikan ya sama si ini. 己が圧倒される今日久々に出会い、短時間で感覚が鋭く連磨されるのが分かった。 Nice. Apakah bakal muncul kayak si Tanjiro sama si Tokito? 強者の立場。 Apakah? ギリギリの命の取り合いというものが、どれほど人の実力を伸ばすのか理解した。キユさん。 Let's go! Let's go! Let's go, let's go! 技が発現。Yaps. 上がった。九死の型、打ちしよう。Oh, kena lagi. One v one, let's go. Jangan, kalau bisa usahain 2v1, Cok. ギユさんの上がった速度にすぐ赤座は順応した。お前の力はこんなものか。Oh. Anjing. Buset. Anjing, musiknya coba bagus banget. Musik temanya masuk anjing. Langsung. Wah. Anjing. Simfoni musiknya, Cok. Let's go. Bisa. Bisa. Come on. Tersudutkan itu.
Come on, Tanjiro. Tanjiro. Halo. ギルさん Ah. Ambil apa nih? Oke, tenangin diri. 焦るな Oke. Oh, Make It Kids. Kita pakai teknik Make It Kids. 赤座の攻撃は磁石のように正確なのか Mhm. 背後や視覚からの攻撃にも必ず反応する理由 Aha. 考えろその陶器練り上げられているうん思考の領域に近い Oke, dari situ dapat apa? 戦いで Mhm. 赤座陶器という言葉を使った Heeh. 陶器ってなんだ俺が匂いでいろいろなことを感知できるように Mhm. 赤座も陶器で何かを感知している Oh, kayak dia bisa lihat aura gitu kali ya? Atau sesuatu? Apa nih yang dia pikirin? ヒリヒリすんだよな Aha. 敵が狙ってくるところは Geli di, aha. だから伊之助は牛太郎の攻撃に気づいたんだな後ろからだ Jadi kayak ada rasa-rasa geli-geli gitu di titik yang mau diserang 俺 musuh, は人 ha? より体の皮が強いからな後ろからだろうが誰かが俺を見てりゃ見てるってわかるぜ Ah, bisa dirasain kayak aura gitu kali ya? いいぜ右肩見てるだろ Oh, oh, nice. 特に殺気を込めて見てくるやつは一発でわかる Oh, oke. 自分に害があるもんはやべえか Oh, berarti lebih ke insting kali ya? 刺さってくるんだぜ Jadi si 伊之助も研ぎ澄ました肌の感覚で目には kayak insting gitu. Mungkin karena iblis tingkat 3 ini instingnya kuat banget. Kalau ada hawa membunuh yang kuat dia langsung sadar gitu. 殺気と外気がないやつって気づきづらかったりするんだよ Aha. Oh, kalau si Inusuke kan nenek-nenek. Ah, iya bener. 花の家紋のヤバーは恐ろしかったぜ Ah, いつの間にか tiba-tiba ada di belakangnya. 握り飯持って俺の後ろに座ってたんだ Oh, makanya si Inusuke takut. Ah. おばあさんあこら俺は思ったね殺気を出さずに近づけりあはゃ気づかれねそしたら殺せないやつはいねえってなでもそれはおばあさんが伊之助に危害を加える Jadi だろ harus lawan Akaza 鬼を pakai よ ah, ah. まそりゃそうだわな殺気のこもってないヘロヘロの一撃じゃ檻の家庭 Iya, きれいねえな ngelawan tapi tanpa intuisi ngelawan itu gimana ceritanya coba? 芯をついているような Ah, berarti harus bisa ngelawan si Akaza tanpa ada 気がする perasaan さっきとは違うの ingin ngelawan gitu. What the hell? 時間それとも量 Aha, 俺の匂いでの動作予知のようなもの aha. 赤座の戦いの羅針盤狂わせる方法はないか Ya, mikir sedikit. Mungkin ada di situ sesuatu yang bisa lu lakuin. Aha, come on. Waktunya nipis. 血の神神楽演武 Nice. Oh, ditahan lagi. 動画から来だぞ Au, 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 au. Come on, menghindar. 入る Kena. Oh, oke. Gimana? Dia ngapain tadi? Langsung kuangkat gitu. 陶器磁石 Mhm. 羅針盤感知殺気不可能 Aha. 思考の領域そうかあれだ Apa tuh? Apa nih? Nezuko? Pas di mana nih? Oh, pas 父さん kecil. 日の神神楽を舞うとき何を考えもし父さんが辛かったら来年から俺が代わるよ父さんの体が心配なんだありがとう、丹治。でも父さんはここ数年、神楽あはがと思ったことはない。不思議なもので、おじいちゃんに神楽を習ったばかりの頃は、 Mhm. 今より若く Lebih 健 muda 康で sehat 力もあったのに、息も絶え絶えになって辛かった。 Karena teknik pernapasan gitu ya. 1年に一度年の初めに浜戸家が行ってきた神楽は Mhm. 日没から夜明けまで延々と続ける過酷なものだった Satu malam tuh dari matahari terbenam sampai terbit. Yo. 12 tarian. 何百何千何万と繰り返す Mhm. 単純に無駄な動きが多かったんだと思う。 Mhm. 大切なのは正しい呼吸と正しい動き、最小限の動作で最大限の力を出すことなの。 Mhm. そうするとだんだん頭の中が透明になってくる。透明初めのうちは覚えなければならない動 Gerakan きや memejamkan 感 indera. 覚を拾わなければならん。五感を開き、自分の体の形を結果一つ一つまで認識する。 Indra ya buat ngelatih indra, buat この時 ngerasain. 本当に苦しい。 Heeh. このままもがき続けても先が行き詰まっているとしか思えない。 Mhm. たくさんのことを覚え吸収した後は必要でないものをそぎ落とその動きに必要なものだけ残して閉じる。
閉じる Ditutup. 人はよく聞こうとするとき、目を閉じるだろう。 Ya. Jadi kalau misalnya kita punya ada 5 indera, satunya hilang atau nggak kepake, yang lainnya bakal lebih tajam gitu kali ya. 筋肉の開くトルを瞬きするように早く簡単にこなせるようになる。 Yap. Paham. 時光明が指す道が開ける。 Berarti memanfaatin 5 indera itu ya. 透き通る世界が見え始め Dunia る。 tembus pandang, oke. それは力の限りもがいて苦しんだからこそ届いた領域。 俺もそこに行けるか Dunia な tembus pandang, oke. Astral ini kan. Astral area gitu. ほら、できたぞ。ありがとう Oh, bikin sandal tadi. 父が病死する10日前 10 hari, oke. 熊が人を襲って食う事件が一つ向こうの山で起きた。家の周りにかがり火を焚き、 鈴のついた縄を張り巡らしていた。 Oh, buat ini ya, ngasih tahu ada apa nggak beruangnya datang buat jaga-jaga. Oh, oke. 炭治郎、 はい。ついてこい。 Oh, di sini dia mau diajarin tuh sama ayahnya gitu, maybe. Oh, dilihat apa ini? Beruang ya? Ya, 腹を空かしているのは気の毒だが、それ以上こちらに来るのは許さない。俺の家族に危害を加える者は何人であろうと容赦はしない。警告を聞かない場合、命を奪うことをしている。 Yap. Wow. Oke. Oke. Sekejap mata, Cok. 人間の胴体ほどの太さがある熊の首がコトンと落ちた。目では追えなく、多分父は瞬きの間に切り込んだと思う。そうでなければあの斧の幅で首を落とすのは不可能だ。父の匂いは少しも揺れなかった。熊の首を切る前後で恐怖もなく、ひるみもせず。 Tidak ada hawa membunuh. Itu kuncinya. ちゃんと見たか。忘れるな。 Ya, untungnya sih baru diingat lagi ya. Untungnya ya. いたずらにひけらかす人ではない。後になって気づいた。見取り稽古をさせてくれたんだ。透き通る世界が見える父さんの体さばきから俺が学べるよ。父さんもおじいちゃんもひいおじいちゃんもきっと同じように。絶対に諦めるな。考え続ける。どんな壁も Terus mikrit guys. たゆまぬ努力で。分かってる父さん。だからあの時、赤座の吸い付くようなあの不可避の一撃をかわせた。多分あの一撃は俺の命を完全に奪うものだった。義勇さんと代わる代わる技を出し、一瞬の休息を取りつつ、致命傷になるような一撃からはかばってもらっていたけど、あの瞬間は義勇さんでも間に合わなかった。dia tadi langsung nge-flick gitu kan, nge-fling gitu. 無理かもしれないとはあの時なぜか思わなかった。一瞬だけ感じたんだ。一瞬だけ入れた。あの世界。 Ke dunia tembus pandang gitu. Dahel. 通る世界。 Wah, dahel. 体が透き通って見えた。ハンテングが自身に隠れていた時も同じだった。嗅いだのかわからない。 Dia bisa ngerasain lah. Anjay. 回避。それだけに集中して他の感覚は閉じた。 Iya, dia ningkatin indranya yang lain. 体が早く動いた。父さんが教えてくれた透き通る世界に入れた時、動きのよく攻撃の速度が格段に上がる。 相手の肺の動き、血管の流れや収縮、 Anjir, gerakan paru-paru. Aliran darah terlihat, Cuk. 鮮明に分かった。赤座がおそらく探知している。陶器を閉じた。 Bisa jadi. Bisa jadi. Coba laksanakan hasil mikritmu, Tanjiro. Oh. 見極めろ。見極めろ。 Lihat baik-baik. Pelototin. もう水の型は全て出し尽くしたようだな。もう十分だギー。終わりにしよう。よくここまで持つか。 Tanjiro masuk harusnya. Tadi poseku kayak gini, aku lagi ngambil air. 振り下ろす刃を側面から。Anjir. さらば。 Oh, kena. Oh, enggak. Tangannya kepotong. Nice. Nice, Tanjiro. Let's go. Let's go. Hasil mikritnya terbayarkan, teman-teman. Yaps. Dia bisa masuk ke dunia tembus pandang.
吸の音が違う。髪も目も。Mhm. 炭治郎に救われた。体中の細胞が産毛に至るまで今すぐこいつを Saking berbahayanya, Cuk. こいつには何らかの変化が Yap. Yaps, dia berbahaya, boy. 集中している。後期。術式展開終式青銀蘭残光 Oh, panggil kakek Bunsin dia, Cok. 攻撃の速度が上がる。威力が増大している。受け切れるか。なぎで。Epic banget sih animasinya, Cok. Cok, buset. Oh, tenang, boy. Dia tenang, boy. Memikirin yang hanya perlu dipikirin, Cok. ここだったんだ Aha. 透き通る世界 Dunia tembus pandang. Oh. なんだろう Instingnya ya bisa kalau dibahasakan insting gitu. Oh. いや動きがゆっくりに見えてるのか Giu kena, Cok. 不可避だ。ほぼ同時に100発の乱れ撃ち。なぎでも全ては防ぎきれなかった。 Tapi Tanjiro harusnya bisa, Wak. 大したものだ Tanjiro mana Tanjiro? さすがだな致命傷はなんとかかわせた京次郎や炭治郎のように Emang isder dia? お前も鬼になれ Halo, di belakang tuh. 気づいてない。ないのか。気力を尽くして戦うのを終えて Aja ngobrol, aja ngobrol. まだ動けるなら狙い。 Aja ngobrol, aja ngobrol. Biar teralihin. 首を。赤だ今からお前の首を切る Malah ngomel anjing. Malah ngomel anjing. 生きているこいつがあの攻撃を食らってなおいや問題ないどんな攻撃でも俺の破壊殺らしい No, tadi aja lu gak ngerasain. 手の闘気が強ければ強いほど羅針の反応も強まる Makin kuat, tapi kalau nggak ada kalau nggak ada rasa geloranya gimana tuh? Aha. 奇妙な気配は何か別の生き物になって闘気が消えた闘気がない落ち着け Bingung kan lu? Langsung kepotong, Wak. Udah. 斜陽転身 Nggak bisa bereaksi, Cok. Nggak bisa bereaksi, Cok. Nice. Ini mah udah jadi setara Hashira real. 闘気のない人間をこの数百年一度も見たことはない 赤子にすら薄い闘気が Bahkan bayi pun punya ya, dia disamarin, Cok. 全く闘気がなくなった そこにいるはずのない異物 Sesuatu yang harusnya tidak ada. Kayak tumbuhan anjir. を起こした俺の羅針は無反応だがそんなことはではない戦いの場においては予期せぬこと初めて遭遇する事態全てを即座に理解しなければならない俺はそれができる Oke. はずだったしかしこの短時間の戦闘でこいつは何かをつかみ俺の速度を上回った100年間の武術の推移を正々堂々 Dipatahkan dengan adil dan jujur. Hilang tuh harga diri kalau kata aku ya. Hilang. Habis tuh harga dirinya dia. 闘気もなかったおそらくその瞳が捉えていたものは俺の思考の領域無我の境地に他ならない Alam tanpa ego. その境地があるということを漠然と感じていたが、今なお俺はそこへたどり着けずにいた。Iya, penggal, Pak. Ditahan. まだだ、まだ戦え。 Ayo, tebas lagi 2 kali. Aduh tangannya. Aduh tangannya. Aduh. つなげようとしてる。 No, balik. Giu. Nice.
こんなところで俺は強くなる。 At least kepalanya nggak penggal. 誰よりも強くならなければ。強く。 Ya. 強く。 Yes. Dead. Let's go. 1 kalah. At least akhirnya. 終わりだ。勝った。 Let's go. 目が Oke, kecapean dia kayaknya. 筋肉の痙攣か。体がもう限界なんだ。大丈夫か炭治郎。 Kenapa tuh? Masih hidup, Wak. これは Come on, Giyu. Oh. No. No. Nice. 体が崩れない。 Menghindar dulu. 閉じてる。 Ditutup anjir lehernya, Cuk. 目が回る。 Harus ditebas miring lagi kah? Kayak yang di season pertama yang tanpa pala. Anjir. そんな首を切っても死なない。何か条件があるのか。 Semacam syarat. Yap. いや違う。頭は崩れて消えた。 Oh. 変わろうとしてる。赤座も Berubah menjadi sesuatu yang beda. Oh. Udah kecapean, Cok. No. 同じように Bantuan kah? Bantuan. やろうとしてる。戦いは終わってない。戦いは Lah. Pingsan, Cok. Dia pingsan, Cok. Oh, no. Dia ngincar Tanjiro. Come on. Aha. Selamatin, Wak. Mempan. Let's go, mempan. Langsung kesambung anjing. Anjing. この速さで Nggak ada habisnya. Nggak ada habisnya, Pak. Nggak ada habisnya, Cuk. 左耳が全く聞こえない。右手は感覚がない。力は Masih berdiri, Cuk. 役に立つか。 Oh, ada sesuatu mungkin bantuan atau siapa? Yoshiro, maybe Yoshiro. Ah, まだ bisa ngedengar itu ya? Bisa ngedengar itu ya? ジローを殺したければまず俺を倒せ。 不屈の精神。どんな苦境に立たされても決して折れない。俺たちは侍じゃない。刀を持たない。しかし心に太刀を持っている。 しかし心に太刀を持って Oke, yang dia lihat tadi. 己の拳の 目障りだ。 Apaan tuh? Oke. やめて。 Oke. 誰だ。 Oke, flashback. 白司さん。 Hakuji. Namanya sebelum jadi Akaza kayaknya. 離せ。手を離せ。誰だお前は。もうやめにしましょう。向こうに行きましょう。 ダメだ。俺は奴らを殺さなければならない。どうしてですか。俺は強くならなければいけない。邪魔をする奴は殺す。どうしてですか。どうして強くなりたいのですか。それは強くなければ Membawa pulang. 持って帰ってこられないからだ。 Membawa pulang. 親父に薬を Oh. 強くならなければ盗んだと思って逃げ切ることができないし、強くならなければ返り討ちにあっても勝てない。強くならなければ奉行所に捕まって刑罰を食らう。 Oke, masa lalu. Flashback. Anjir, diikatnya kayak gitu. 両腕に3本線だ。 Oh, itu bekas copet. Jadi kalau sampai 6 gitu apa? Kalau sampai melewati batas tertentu jadi dipenggal anjir. しゃがめしゃがむんだ。切るなら切りやがれ。両手首切られたって足がある。押してってやるよ。時が捕まらねえぜ。 わずか11で犯罪を繰り返し大の男ですら失神する100叩きを受けてこの異性。お前は鬼子だ。なんとでも言ってる。そうだ、俺は鬼子だ。生まれた時から歯がないからな。ドラえもんこのガキ。鬼子で結構だこの野郎。白司。白司、お前がまた捕まったって聞いて親父が首くくって死んじまったよ。 Oke, what the hell? 白司、まっとうに生きろ。まだやり直せる。貧乏人は生きることさえ。 Kalau POV-nya kayak gini gimana ya? Ya baik ke keadaan sih ya.親父。 Itu kan buat ayahnya juga kan sebenarnya ya. こんな世の中はクソくらえだ。どいこいつもくたばっちまえ。
Oke. なんでこんなクソみたいな奴らが生きてて俺の親父が死ななきゃならねえ。迷惑なんかじゃなかった。なんで謝るんだよ。親父は何も悪いことなんかしてないだろう。盗みの刑罰を受けるのだって辛くなかった。無知でめった打ちにされようが骨を折られようが親父のためなら耐えられる。何百年でも。 Demi bapaknya. 真面目に働け。黙れクソが。金は足りねえんだ。高いんだよ薬は。 Buat beli obat, bro. どんどん痩せていくんだ親父が。背中もボコボコ骨が浮き始めてた。もっと栄養のあるもんを食わせたいんだ。俺は死んだってよかったのに。 Au. Diliatin anjir. 親父のためなら。 おお、大したもんだ。 Oke, ditepukin. 子供が殺されそうだってんで呼ばれてきてみれば、大人7人も素手で筋がいいな。大人相手に武器も取らず勝つなんてよ、気持ちのいいやつだな。誰だこいつは。俺は何を見てる。俺の記憶なのか。俺の道場に来ないか。門下生が誰もいなくてな。うるせえクソじじい、ぶつくぞ。その入れ墨、江戸の罪人だな。江戸で所払いの刑を食らってこの地まで流れてきたわけか。だったらなんだってんだ。てめえに関係ねえだろうが。まずは生まれ変われ。さあ来い。 Oke. こんな Diajak. クソじじい。 Oh, oke. Ya, tempat latihannya. このやつだ。あれだけ殴ったのに反国もせず目を覚ます。俺は慶三、蘇龍という素手で戦う武術の道場をやってるんだがな。 Bela diri tangan kosong. 一人もいなくてな、便利屋のようなことをして日銭を稼いでるんだ。お前にまずやってもらいたいのは病身の娘の看病だ。俺は仕事があるもんで任せたい。 Langsung dipercaya gitu ya. 実妻が看病疲れで受水自殺してしまって。 Oke. なこれが Enteng banget tuh dia bilang tuh. 本当に俺が不甲斐ないせいで妻にも娘にも苦労をかける。 娘一人の家に罪人の。 Kayaknya dia relate juga soalnya posisinya hampir sama kayak si dia kan. Ortunya is dead juga. ここにしてやっつけたから大丈夫だ。似ている。 Mereka mirip. Sama Tanjiro. そうか。お前がどうにも不快だったのはこんなつまらない過去を想起させるからだったんだな。 Kebaikan hatinya ya. 俺の娘の小雪だ。くだらない過去。くだらない。 Ah, dia ingat bapak. 拍手すまねえな。どうだい小雪。起きて大丈夫か。確かに朝より顔色良くなってるな。少しはマシか。Wow. ああ、こいつな。 Namanya? 何度聞いても名前言わねえんだ。ほら、立ってないで。ここ座れ。じゃあ俺が戻るまでに。 Ditinggalin kayak gitu doang, cu. Oke, ngobrol aja dulu aku pergi kerja gitu. Canggung sih awal-awal ya, pasti canggung anjir. Oh, ya. きっと治す、助ける、守る。俺の人生は妄言を吐き散らかすだけのくだらないものだった。 Oh. Makin parah kah? Aman. いちいち言わなくていいです。気にせず寝ててください。いいですって。ここ閉めますか。小雪は本当に体が弱か。一晩中つきっきりで。額に乗せる手ぬぐいや寝巻きを変えたり、こまめに水を飲ませて川屋に行くときは当然抱えていかなければならない。もともと俺は親父の看病をしていたし、人並み外れて辛抱の体だったから大して辛くも。病で苦しみ、なぜいつも謝るのか。かけて申し訳ない。 Udah nyusahin orang lah, jadi at least kita minta maaf gitu. Tapi mungkin ada kata lain yang lebih oke sih, terima kasih gitu. 自分のことは自分でしたい。咳だって止まらないんだ。普通に呼吸できりゃしたいだろ。一番苦しいのは本人のはずなのに。妻ごめんね。私のせいで鍛錬もできない。遊びにも遊びたいとは思わない。昔から空いた時間にそこらで鍛錬してるので気になさらず。Oke. たまには分転換。今夜は花火も上がるそうだから行ってき。 peluncuran kembang api. そうですね。めまいが収まっていたら背負って橋の手前まで行きましょうか。Mau lihat bareng. 今日行けなくても来年も再来年も花火は上がるから、その時行けばいいですよ。
看病で唯一のようだと思った。会話の途中で小雪がやたらメソメソと泣くことだ。Iya. のだろうが、 Bukan itu, Pak. どうにも居心地悪く Bukan itu, dia nangis bukan karena itu, Cok. Karena dibantuin sama lu. Perhatian gitu. Bodoh doang ya dia. なるほど。白磁の白はこれか。狛犬の駒か。なるほどな。お前はやっぱり俺と同じだな。何か守るものがないとダメなんだよ。城を守ってる狛犬みたいなもんだ。侍でも何でもない。これほどの土地と道場を持っているのは、 Oh, isi. 老人が山賊に襲われていたのを助けたところ、その老人は蘇竜の技に痛く感動し、 Oke. 継ぐ者がいなかった土地と古い道場を Ah, isi. しかしその土地と道場を自分たちのものにした Ah, samurai. 面白くない。隣接した剣術道場は蘇竜道場に嫌がらせをしてた。そのせいで蘇竜道場に Hanya susah dapat 数が murid. 増えなくだがここでの稽古、小雪の看病で俺の心は救われた。 Tapi kenapa dia bisa jadi iblis ya? Itu tuh pertanyaannya tuh. Ah, dia kena sekali. Ada goresan di muka gurunya. 俺は18になった。 Oh, udah 小 sehatan. 雪は16。伏せることもほとんどなくなり、普通に暮らせるようになっていた。 白磁、ちょっと。はい。あのな、この道場継いでくれない？ Meneruskan? 小雪もお前のことが好きだと言っているし。 Oke. Oke. Dijodohin, Cok. 罪人の入れ墨が入っている自分の未来なうまく想像ができなかった。ましてや誰かがそんな自分ついてくれる未来なんてなおさら。もしかしたら俺は親父が言ったようにこれからまっとうな生き方ができるのか。人生やり直せるかもしれないという淡い期待が収集もつかないほど大きく膨らんで、 Terima. Ya. この時の俺は Kayak diterima. 命に変えても守りたいと思った二人が毒殺されるなど夢にも思わなかった。 Mati aduh, itu kayaknya ada alasannya dia bisa jadi iblis. 墓参りに行ってたんだ。親父の Diracunin, Pak. 祝言をあげるって報告したくて。 Dia cuman pulang mau ngasih kabar ayahnya ya kan. Aduh. Itu udah happy padahal ya. 日が暮れる前には道場に戻ったのに。聞く前から吐きそうだった。横隔膜が痙攣して嫌な予感に鳥肌が立っていた。誰かが井戸に毒を入れた。慶三さんやお前とは直接やり合っても勝てないから、あいつらひどい真似を。あんまりだ。小雪ちゃんまで殺された。俺は大事な人間が危機に見舞われている時、いつもそばにいた。 Sakit sih ya. Itu udah berita happy baru aja dia dapat. Cuman pulang buat nyabarin, pulang-pulang kayak gitu, Cok. Malah kembang api. 約束したのに。本当に俺でいいんですか？子供の頃、花火を見に行く話をしたの覚えていますか？いや、白磁さんとの些細なお話で私、嬉しいことがたくさんありました。今年花火を見れなかったとしても来年再来年見に行けばいいって言ってくれた。私は来年も再来年も生きている自分の未来がうまく想像できませんでした。母もそうだから。 Karena itu dia menjadi iblis, teman-teman. Ya udah berusaha semampunya ya kan. Sekali dapat kabar bahagia digituin, coy. 心のどこかで諦めているのが分かっています。 Ini mah mirip dengan quotes orang jahat terlahir dari orang baik yang tersakiti. Anjir. Literally, coy, ini mah. 当たり前のことのように来年再来年の話をしてくれたんです。 Udah kesemsem padahal, Cok. Udah bisa happy ending, malah jadi demon ending, Cok. Ini orang. 私は白磁さんがいいんです。私と夫婦になってくれますか？はい。俺は誰よりも強くなって一生あなたを守ります。結局口先ばかりで何一つ成し遂げられなかった。Ya, nyamuk lah dia, Pak. なんだいあんた、無礼じゃないか。貴様、ソリュウの。
Ngamuk udah ini mah. Wah, berdarah, cowok. Wah, anjir. Tangan kosong, cowok padahal. ソリュー道場の親子が毒殺された後、生き残りの門下生の一人が Ngaku dia diracunin, cok. 襲撃67名を殺害した。手口は素手による頭部破壊、内臓破壊、ほとんどの潰されて原型もなくひしゃげた上、体の一部が大きく欠損。現場は顎や脳や目玉、手足、 Ya salah lu juga sih sebenarnya, kenapa lu racunin anjir? Salah apa mereka ke lu, cok? 主任は尋常の人間ではない。 Dan kayaknya si Musan datang di saat-saat kayak gini, ya kan? Kayak penyelamat gitu. 鬼を配置した覚えのない場所で Oh, bener, cok. 大騒ぎ。わざわざ出向いてきてみればただの人間とはなんつまらぬ。どけ。殺す。 Oh, halo. Langsung ditembusin. Ditembusin. 12体ほど強い鬼を作ろうと思っているんだ。お前は与えられるこの血の量に耐えられるかな。 Oh, langsung dikasih saat itu ya. もうどうでもいい。すべてが。Ya. 鬼になって記憶をなくし、 hilang ingatan habis itu. 俺は強さを求めた。 Balik ke sisi awalnya yang cari kekuatan ya, walaupun dia lupa tentang kenapa dia harus cari kekuatan. もっとだ、もっと撃ってこい。守りたかったものはもう何一つ残っていないというのに。 Lebih ke trauma sih, trauma ingatannya kali ya. 失った世界で生きていたかったわけでもないくせに。100年以上無意味な殺戮を繰り返し、なんともまあ惨め滑稽でつまらない話だ。死んだところで3人と同じ場所には行けない。よくも思い出させたな、あんな過去を。 Udah compang-camping, cok, semua. Masih bisa nggak nih ngelawan? Satunya udah pingsan lagi. 壊れる、消えてなくなる。 Tumbuh. そんなバカな。今やらねば。ここで再生されるともうあと。 Ah, oke. Bangun. Nah, Tanjiro bangun, cok. Let's go. Kepalanya kubuh. Yap. 首を切ったのに。 Come on. Masih loh. 破壊殺滅式。やめろー。こいつまだ。 Nah, let's go. 首を切る。 Let's go. と2人で赤座に。 Ya, lepas, cok. Aduh, keram, cok itu. Ditinju. Oke. Oh, diingatin. Secara tidak langsung, oke. 弱いやつが嫌いだ。弱いやつは正々をやり合わず井戸に毒を。 Tidak bertarung dengan adil. Di depan. Orang lemah tapi bertarung adil. 辛抱が足りない。すぐ自暴自棄になる。守る拳で人を殺した。師範の大切な素粒を血まみれにし、親父の遺言も守れない。そうだ、俺が殺したかったのは。 Adalah. まずい。 Terus cara lu keluar dari itu menghindar. Menghindar apapun itu. Oh no. Oh. 煉獄さんに使った滅式を出そうとしている。 Hindar. 義勇さんを連れて攻撃圏外に。 Oh. 俺に。 Menghindar, Pak. 殺さなければ。俺の嫌いな弱いやつを。 Oh no. Oke, diselamatin. Sempat nggak tapi? Oh, berhenti. Dia senyum.
Oh, dia dirinya sendiri yang dimaksud, Cok. Oh. Oh, dia sadar kayaknya. Dia tersadarkan, Cok. Terima kasih diingatin ya. もういいやめろ再生するな勝負はついた俺は負けたあの瞬間完敗した正々堂々見事な技だった敵の動きを完璧に読みギリギリで回転敵が攻撃を出し切る前に切り込む Adil. 終わりだ Dia sadar di detik-detik terakhir terkait dengan janjinya dia ya, memperbaiki diri dan tekadnya sendiri, Cok, yang main bertarung dengan Adil. 足が止まった親父 Masih tumbuh, Cok. もう平気か苦しくねえか大丈夫だ白磁ありがとなごめん親父ごめん俺やり直せなかったダメだった関係ねえよお前がどんな風になろうが息子は息子弟子は弟子死んでも見捨てない天国には Tidak bisa kami ajak. 強くなりたいので Oh, Muzan. お前はこれで終わりなのか赤座そうだ俺は強くなる No, nyerah please. 首を切られたからなんだ勝負関係ない Mon, sadar bro. まだ強くな約束を守らなければ Janjinya adalah Mon, lu ingat dong harusnya janjinya buat melindungi, bro. 白磁さん、ありがとう。もう十分です。もういいのよ。赤座 Yaps, fix bro. Dia memperbaiki diri. ごめん守れなくてごめん大事な時そばにいなくてごめん約束を何一つ守れなかった許してくれ俺を許してくれ頼む Ironi cowok sebenarnya anjir 私たちのことを思い出してくれてよかった元の白磁さんに戻ってくれてよかった Yaps. Okaeri Hakuji. Selamat datang kembali. Yaps. Hakuji, Okaeri. Yaps, berhenti. Yap. Tadaima. 戻ったよ。おかえりなさい。Ya. Ya. Ya, penggambarannya ya di neraka bawah. Ya, menang lawan satu. Satu sama, at least satu sama dulu antara pihak iblis sama Demon Slayer-nya. Sebenarnya belum selesai ya, masih banyak yang lain cuman at least satu udah beres. Masih kelimpengan aja. Apa sih jatuh? Tanjiro. Gila pingsan. Oh enggak. Oh pingsan juga. Tanjiro, Giyu, Jougen. Yaps. Let's go, sebarin semua. Bukan 2-1 deh. Sama si Zenitsu tadi menang juga kan lawan Keigaku. Let's go, mereka menang. Akazano. Oh, oke. Di nomor 1 nih. Di nomor 1 nih. Itu tadi nomor 3 loh. Sesusah itu. ではなかったか。さらなる高みへの開けた道を自ら放棄すると。Anjir. Gimana lawannya ini, Cok? Oh. Yaps, betul. Ini gimana nih? Lawannya si Kanao kan? Ya. Ah, jangan-jangan yang lainnya bisa juga.
Jangan sampai yang lainnya berubah ke bentuk yang lain juga, Cok. Repotkan nanti, Cok. なんだっけあ、そうだそうだ。君に名前を聞いたんだ。 No, udah kecapean tuh Kanao tuh. Kayaknya harus perlu bantuan tuh. Alamak. Oke, next mungkin kita bakal ngeliat si Kanao juga. Mhm. 姫島さん。よくやった富岡。よくやった鎌田。 Oke, pastinya ini kena apa sih namanya? Kalau ada lagu kayak gini pasti kena kena copyright dari YouTube dari ini mah. Jadi kadang gua harus ngobrol mulu kalau ada sambil nyanyi coba buat nutupin suara ininya, nyanyiannya. Oke, Zenitsu. Siapa nih? Murata, let's go. Bisa lah. Selamatin harusnya selamat harusnya. Nah, Inosuke nanti lawan siapa ya? Kira-kira. Masih. Ini siapa? Nah, ini juga belum ada ngelawan siapapun ini. Siapa nanti yang dia lawan? Bang. Belum juga. Iblis bulan atasnya belum muncul. Ini dia. Let's go. Dan masih berusaha buat ngegambar peta dari peta unlimitednya, Cok. Masih nyari Muzan lebih tepatnya. Masih nyari, terus nyari dia sampai dapat lah. 133の層走破無残不在私たちのカラス必ずお前を見つけてみせるこの城のすべてをしらみつぶしにどこまで bisa. Harusnya nanti di akhirnya semua kombinasi keahliannya apa namanya usahanya mereka bakal ini juga harusnya dilawan nanti nih buat next season. Wah, di ujung Cok ditaruh, dipanjangin. Dia nambah mulu Cok. Anjir kayak Tesseract jadinya. Jadi apa itu? Membesar. Anjing. Harus ada yang kalahin dulu sih. Harus ada yang kalahin si yang gitu. At least biar kastilnya nggak embang gitu dan si Muzan bisa ketahuan di mana lokasinya. Gimana dia ini orang? Wah anjir. Ya, dia literally sembunyi, bro. Peringatan terakhir ya. Lu juga sama aja, terakhir juga lu. Harusnya, mudah-mudahan ya menang. Pingsan Cok dua-duanya. Dia Melinsa masih gagangnya. Ya, biarkan mereka istirahat dulu bro. Biarkan mereka istirahat. Mereka baru habis ngelahin satu Cok. Yang kuat lagi yang ketiga. Habis. Ya habis. Ending screen buat next bro. Dan ya oke lah teman-teman. Mungkin episode kali ini mungkin sampai di situ dulu. Terus kita lihat. Kalau dari semuanya ya, aku rangkumin secara singkat aja. Intinya, gurunya si Kanao is dead, diserap sama si Iblis tingkat 2. Kaigaku versus Zenitsu menang, ya kan? Dan Tanjiro plus Giyu ngelawan si Akaza.
si Tanjiro dan juga si Yu yang menang. Let's go. Dan untuk nextnya kemungkinan ya kalau misalnya ini memang bakal dibagi menjadi 3 trilogi movie. Yang pertama itu semacam pembukaan. Baru yang kedua ini nanti mungkin yang bakal rilis maybe itu kemungkinan besar adalah kelanjutan dari bertarung beberapa Hashira yang lain sama beberapa orang kayak si Inosuke belum kelihatan ya kan, dari ketiga karakter utama kita belum kelihatan bertarung, sama ngelanjutin si pertemuannya Kanao kemungkinan besar, yang kemungkinan besar maybe bakal dibantu sama orang lain melihat keadaannya dia yang udah agak babak belur gitu kan ngelawan si peringkat kedua. Dan kemungkinan besar bakal ya sih itu lebih kayak itu sama build up buat ke mungkin ada progress terkait pencariannya si Akaza gitu kan, dan maybe mungkin akan bakal ada pertarungan dengan si yang pakai gitar itu ya kan, soalnya dia yang ngebuat si makin ngembang. Dan mungkin nanti di season 3-nya di trilogi terakhirnya penutupannya itu fokus ngelawan ngedapatin nemuin si Muzan plus bertarung dari semua yang udah selamat gitu kan, entah itu si Inosuke, si Zenitsu, Tanjiro, sama mungkin Hashira lain bakal bersatu buat ngelawan si Muzan. Kayaknya sih seperti itu. Melihat dia cuma bisa kena matahari ya kan, dia harus keluar dari Infinity Castle-nya gitu kan, yang dimana itu harus ngalahin si yang ke peringkat 4 ya kalau nggak salah, yang iblis main gitar itu. Pokoknya begitu. Kalau menurutku sih kayak gitu ya. Nanti kalau misalnya ada info terbaru lagi terkait anime movie-nya dan kapan tayangnya, kita bakal infokan lebih lanjut, soalnya pasti aku bakal reaction movie-nya. Dan untuk movie kali ini reaction-nya cukup sampai di sini dulu. Jika teman-teman suka dengan konten reaction kayak gini, ini mungkin kayaknya bakal panjang ya, 2,5 jam aja. Bisa kalian komen di bawah terkait anime-anime lain, atau maybe bisa kasih like juga di videonya teman-teman. Karena itu sangat membantu algoritma biar videoku naik. Dan kalau misalnya pengen ngebantu juga dan pengen ngelihat yang tidak dipotong dan juga tidak ada filternya, langsung bisa gabung ke Patreon karena aku kumpulin semua di sana. Di YouTube tidak bisa karena pasti kena copyright. Ini pun kayaknya gua harus edit beberapa dah supaya tidak kena copyright. Dan untuk next video reaction yang sekarang itu masih jalan, si Boku no Hero Academia season ketiga. Kalau tidak salah masih ada 4 season lagi baru bisa kita pindah ke Dr. Stone sepertinya. Soalnya Dr. Stone juga kan salah satu anime yang aku suka, dan kebetulan dia juga udah tamat. Aku bingung tamatnya kayak gimana. Gue penasaran. Ini pun Boku no Hero aku penasaran dengan tamatnya bakal seperti apa. Jadi itu yang bakal aku selesaiin dulu pastinya. Dan cukup sampai di situ dulu videonya. Terima kasih banyak bagi teman-teman yang udah nonton, dan sampai jumpa di video reaction berikutnya atau mungkin live streaming berikutnya. Bye bye.